Sayangan. Lagi. Itu kan pemain bola itu udah pernah sama Danilo. Danilo Fernando. Masih tambah sedikit kan? Iya. Apa kita tolak ke sini? Ke sini. Masa belum ambil tenaga? Ini sudah kah? Ini pizza boleh? Iya. Tidak ada apa-apa. Ada parang. Iya. Dia ambil parang dulu. Tahan dulu. Dua saja. Ya. Itu satu sini. Sebelah sini boleh? Hah? Iya. Sebelah sini boleh, dia mau jatuh sebelah sini. Sudah? Iya. Tolak sudah. Oke. Ini kau harus ke ini namanya kali sepat untuk kasih lurus kayu. Kalau tidak begini, kayu tetap miring, dia tidak akan lurus. terlalu jauh dikatakan. Kita harus buka kulit. Sekarang mau kasih lurus kayu, ikut benang.